Anŭn mông anai mơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp ing Jrai New Free mơdah kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Ur krao čŏk hia yua kơ lŏn ala. Yua anŭn tơlơi lŏn ala anai ta ƀuh laih gah anih tring Karen kơ tơlơi mơnuih ƀing phung Yuan kiăng bư̆ čroh hnoh. Mơ̆ ñu bư̆ čroh hnoh hiư̆m pă. Lŏn hma. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang juăt pla kơtor, tak, laih dơ̆ng ngă mơdê. Ñu lip abih bang ƀu hmâo gơ̆t anôk dŏ dơ̆ng tah. Anŭn anai hmâo dŭm rơtuh hộ gia đình anai lĕ, hmâo ur krao djă ƀăng rôn. Nao păng laih dơ̆ng hăng rơkâo kwưh ƀing kơnuk kơna mă bruă brơi. Anăm brơi mă lŏn ala, tơlơi hơdip kơ phui ƀơ̆ng ôh. Samơ̆ tơlơi anai, djơ̆ mơ̆ phrâo anai ñu ngă met wa, ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Sui sui laih, rĭm thŭn ană ƀôn sang ta ur krao samơ̆ ñu ƀu hmư̆, kơnuk kơna ƀu hmư̆ ôh. Yua anŭn hơget lĕ kơnuk kơna ƀu hmư̆, kơnuk kơna ƀu tui ôh, kơ ană ƀôn sang tui hloi ñu kiăng ngă. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video, ƀơi tlôn anai hiư̆m pă, màn hình anai. Anŭn ta ƀuh lu kơ tơlơi rơngot, ană tring plơi pla ta. Anŭn anai đa ƀing kơnuk kơna mă bruă Yuan, ƀing met wa ană mơnuih plơi pla. Tơdeh. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tương lai kơ ñu pô. Ñu khăn thâo krăn lơi amĭ ama ñu hơdip kiăng yua ƀơ̆ng pă. Ñu khăn thâo ƀuh krăn lơi. Ñu dŏ ană Việt Nam tơdơi, lĕ ană biă ñu lŏn ala. Sang dŏ phui ƀơ̆ng, tơlơi ñu phui ƀơ̆ng. Ñu kơnơ̆ng ƀuh mă yua pơhiăp Yuan ñu iâu lĕ lợi trước mặt đôč. Yua anŭn. Anŭn lu mơi hiăp đĭ kơ mơ̆ng Facebook ƀôdah mơ̆ng YouTube kơ tơlơi ruă ruê arăng tŭ čŏk ană ƀôn sang. Lu mơ̆ ñu mưč kơ mơi gơ̆. Ƀu hmâo Yuan ôh mưč. Jrai dăng Jrai lĕ. Tơlơi anai mơneč ta thâo met wa, ƀu djơ̆ mơi ƀu thâo ôh. Samơ̆ mơi hmâo hil tơ ñu ôh abih bang bruă tui hloi ñu kiăng mưč tơ mơ̆. Samơ̆ huĭ srai dơi. Adung pham ta pơkŏn. Tơlơi anŭn ñu mlâo tơ ñu pô. Mĭ wa ing tơ ƀôn sang ah. Kơ tơlơi anai. Anŭn anai tui mơi ruă ruê kơ tơlơi ñu mưč mač kơ mơi lĕ. Ruă ruê kơ tơlơi yua kơ lŏn ala. Lĕ mơi kơ hưt ñu lĕ. Pap ñu met wa. Anŭn yơh. Hưt ƀu thâo mă bruă lĕ hmâo, ƀu hmâo sang hră ôh ñu mưč mač kơ mơi gơ̆. Chủ tịch phong trào. Anăn ñu anŭn Rơlan. Rơlan Lŏn. Anăn ñu bình luận kơ mơi ñik ñak kơ tơlơi anŭn ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ, ƀu thâo ôh. Ñu mưč mač. Samơ̆ mơi ƀuh kơ tơlơi anai, met wa. Mơi hmâo lĕ tơ ñu ôh, sa hrơi dơi. Ră anai mơi tlaih pơngao, mơi ƀu djơ̆ mơi tlaih, mơi đuaĭ kơdŏp. Kiăng kơ tơlơi pơdrŏng sah. Kiăng hăng tơlơi ư ang ôh. Mơi đuaĭ kiăng tơpul arăng ƀuh tơlơi mă bruă. Ană ƀôn sang, djru kơ ană čư̆ čan ta rai tui lăng ƀuh rup anai. Anŭn ñu lĕ ƀuh ñu čih ƀăng rôn ih thâo laih. Trả lại đất. Ñu iâu. Cho nhân dân làng. Bây giờ. Kêu cứu làng đạo, nhà nước cho dừng dự án hồ chứa nước Tao Huyết. Anŭn yơh, abih bang ai ñu ană ƀôn sang ñu thâo laih kơ tơlơi anai. Iâu kiăng kơ, hlơi kơ ñu rơdêh. Anŭn ta brơi ană ƀôn sang ta ƀuh, Yuan pia cần đặt câu hỏi. Djơ̆ mơ̆n, mơi Việt Nam, người Việt Nam tự cứu người Việt Nam, ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng mơnuih tơbiă pơ rơngiao yơh, dưi. Ngă hră mơar, lĕ dưi, nao bưp quốc hội Mỹ, laih dơ̆ng kơkâo ƀôn gum prŏng thâo krăn. Djru kơ ană ƀôn sang. Anai lĕ ñu iâu anai hiư̆m pă. Chứ nước Tao Huyết anai yơh ƀai, nước Tao Huyết anai lĕ jing chính phủ tŭ ơm bĭt laih. Kiăng pư̆ lŏn ană ƀôn sang. Pơ chính phủ laih quyết tâm anai lĕ quyết ñu iâu thu hồi, cưỡng chế. Anai ñu dưi mơ̆ ñu rơkâo dơ̆ng, ñu ƀu dưi tah. Anŭn ră anai trách nhiệm ƀing ayŏng adơi ană tring ƀôn sang ta lĕ dŏ ta anih čăt ngao. Dưi mă bruă, dưi ngă hră kiện. Laih dơ̆ng tố cáo của chính phủ Việt Nam chiếm đất của dân. Brơi pơđĭ abih bang tơlơi pơhing anai lĕ djăp thông tin an ninh, djăp thông tin tơlơi ngôn luận thế giới, brơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang tơpơngư. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu, Laih dơ̆ng ñu rơkâo kơ gŭ. Brơi tơ ih thâo, lĕ ƀuh klă kơ tơlơi anai, tơlơi video anai. Thưa quý lãnh đạo nhà nước, tôi là Bon Ân Phượng, tôi sống ở Cà Rèn, Hiệp An, Đức Trọng, Lâm Đồng. Tôi có mảnh đất đã bị thu hồi để làm dự án hồ chứa nước Tao Hét. Tôi và gần như tất cả dân làng ở đây, bao nhiêu đời từ xa xưa, sống ổn định nhờ đất rừng, đất đai chúng tôi trồng trọt và cải tạo khó khăn lắm. Ơ ƀuh laih, kơ tơlơi ană ƀôn sang ñu pơhiăp đĭ, kơ tơlơi lŏn ala tơgơ̆. Tơm tuh thun laih, ơi yă, ană biă, čô gơ̆, čĕ gơ̆, truh ră anai hơdip ƀơi lŏn anai yơh. Samơ̆ kơnuk kơna Yuan, ñu trŭn nao, hiư̆m pă. Ñu nao kiăng mă thu hồi hĭ. Ñu lĕ thu hồi lŏn anai lĕ ñu brơi ană ƀôn sang nao lŏn mơkŏn. Hiư̆m pă djơ̆ mơ̆. Anŭn lĕ lŏn anai, lŏn anai lĕ, lŏn kơ nhà nước. Ană ƀôn sang tui hloi kiăng ba nao pơtih ba nao pơ anai. Tơlơi anŭn yơh sa tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang anai, ană tring plơi pla ta pô. Ră anai, kơ tơlơi ƀu hmâo tơlơi hơdip mơak ôh. Yua anŭn yơh, ta ƀuh kơ tơlơi anai, tơdah ta ƀu ngă, hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu rơkâo, hlơi či rơkâo kơ ta. Ră anai arăng mă tring lŏn, tring lŏn anai, tring hrơi gih arăng mă tring tih, hrơi tih, hrơi mă nanao yơh. Djăp djuai. Anai, djuai hrơi ta. Ñu hmâo ruah Đê, ñu hmâo ruah Bahnar, ñu hmâo ruah Drung, ñu hmâo ruah Nông. Ƀôdah djăp mơnuih ñu mă abih bang yơh. Yua anŭn hiư̆m pă ta hmâo tơlơi pơmĭn. Dŏ pơ rơngiao laih. Dŏ pơtač laih. Hiư̆m pă ta kiăng djru mơ̆ng kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng, ta dŏ čar arăng mĕt wa ană tring. Ƀu djơ̆ ta dŏ lŏn ala plơi pla ta pô ôh. Ta dŏ kơ đuaĭ kơdŏp čang čai đôč. Hrơi kơnh hă hrơi mông ih mơak. Mông arăng jăk, arăng kiăng, ta dŏ lŏn čar arăng mă bruă arăng. Tơ mông arăng ƀuh tơlơi hơdip kơ ta, ƀu thâo đĭ pơyar. Tơlơi hơdip ta, ƀu hiam klă, mông anŭn rai či pơkiaŏ đuaĭ ta yơh. Pơ lŏn ta dŏ. Lŏn phŭn pha, kha ta pha. Ih dŏ pơ adih tŭ, dŏ pơ anai tŭ. Samơ̆ đuaĭ čar Mi, ƀôdah đuaĭ čar Prăng, đuaĭ Thái Lan, đuaĭ Campuchia, lu čar mơkŏn ih đuaĭ. Mông rai sut đuaĭ ih mơguah sut, mông đuaĭ arăng či brơi ih glĕ tlam glaĭ. Yua anŭn một phương hướng ta đuaĭ, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng djai čar arăng ôh. Ta đuaĭ kiăng djru mă bruă, pơdah brơi kơ tơlơi soh Yuan pĭ pet. Pơdah kơ tơlơi soh Yuan, pơdjai kơ ană ƀôn sang mă lŏn ala. Yua anŭn ta đuaĭ. Mông čang čai ta dŏ hơdip anai. Ta dưi hiăp, ta dưi lĕ, ta dưi ur, ta dưi pơdah. Tơ mông Ơi Adai iâu kơ lĕ tơlơi hơdip ta, ta mông anŭn ih či iâu ƀu hmâo tah. Dŏ ñrăng pral anai ta thâo hiăp, dŏ ñrăng pral anai ta dưi ngă, dŏ ñrăng pral ta gum gôp. Yua anŭn tơlơi yôm. Ih ƀuh laih, tui rup ƀơi tlôn anai, mơi pơdah ƀơi tlôn ih ƀuh laih. Rup ƀơi anai, ih ƀuh anai. Kơ tơlơi anai lĕ, kiăng brơi ană ƀôn sang ta hơdơ̆k lĕ. Lŏn ala gơ̆ sui laih kơ lĕ tơlơi hơdip mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Gơ̆ bui ƀơ̆ng lŏn ƀơi anŭn yơh. Pơ anai mă hĭ lŏn gơ̆ hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa ta ƀuh tơlơi rơngot kơ ană tring ƀôn sang anai, ƀơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi video dơ̆ng. Mới có ngày hôm nay, tôi và bà con ở làng xin khẳng định là chúng tôi canh tác hoa màu bao đời nhưng không thiếu nước canh tác. Tôi không biết làm hồ chứa nước, nước thu hồi hết đất đai của chúng tôi, rồi lấy gì chúng tôi làm ăn sinh sống, lấy đất đai chúng tôi làm mà tưới. Chúng tôi là người đồng bào đã có khó khăn và thiệt thòi hơn rồi. Chúng tôi chỉ có đất đai là ruộng vườn để canh tác mưu sinh, nuôi sống người thân và con cái qua ngày. Nếu có cấp đất thì đừng có cấp đất trên đồi sỏi đá để chúng tôi còn trồng trọt sinh sống. Các cán bộ lên đồi, lên núi trồng lúa, trồng cà được không mà cấp đất cho chúng tôi? Đây là đất đai bao đời của chúng tôi, chúng tôi không gìn giữ thì nói đồng bào ngu dốt, không biết suy nghĩ, không biết tính toán. Chúng tôi phản đối lên tiếng thì nói chúng tôi kích động làm loạn, bị người ta xúi giục này nọ. Chúng tôi chỉ nói lên nguyện vọng của chúng tôi, những người bị thu hồi đất đai. Yua anŭn kâo pơdah brơi ih hmư̆ anai yơh. Brơi ih hmư̆ pơñen kơ tơlơi ñu hiăp kơ tơlơi Yuan. Hiư̆m pă, tơdah ih ƀu ngă lŏn ala, ñu lĕ ih lah, lĕ ih thâo wai lăng lŏn ala, ñu lĕ pơtô. Pơ anai ñu nao mă lŏn ala hiư̆m pă lĕ, ană ƀôn sang, pơkơdơ̆ng đĭ, pơdah đĭ, ñu lĕ mơnuih pơkơdơ̆ng kơnuk kơna, laih dơ̆ng hmư̆ tơlơi kơ sâo sơyuk ñu lĕ. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai, ih ƀuh mơ̆. Anŭn tơlơi pơgưp hiăp anai lĕ kơ đah dŏng pơmă yơh, ƀu hmâo pô hlơi sơyuk kơ pô hlơi ôh. Gơ̆ rơkâo lŏn ala kơ pô, tơlơi hơdip kơ pô. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng kơ tơlơi ñu pơhiăp anai brơi kơ abih bang hlơi ngă bruă kơnuk kơna Yuan. Mă bruă brơi asâo Yuan, ƀing ih lăng yơh kơ tơlơi pơhiăp anai. Ră anai tơlơi ñu pơhiăp ƀu djơ̆ ha čô pô dih ƀôdah tar ƀar mơnuih lŏn tăp ngư. Anai brơi ih thâo. Đêga ta lăng pơñen, ƀuh klă. Chúng tôi, những người đồng bào ít học, thử hỏi cán bộ đền bù thỏa đáng cho người dân chúng tôi hay chưa? Thử hỏi quý báo đài viết mà không chính xác là một tội lỗi của người làm báo với người dân nghèo. Chúng tôi tuy nghèo nhưng cuộc sống vẫn đảm bảo hạnh phúc. Hãy để lại đất cho chúng tôi. Hãy để cho dân làng chúng tôi cuộc sống bình yên như xưa. Kính mong các quý lãnh đạo hãy dừng dự án này. Xin cảm ơn. Ok. Yua anŭn bơni kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing ah, ih hmư̆ laih kơ tơlơi ană ƀôn sang ur krao, abih bang tŭm tơlơi ñu pơhiăp. Brơi ta thâo pơmưn, ƀuh klă kơ tơlơi anai. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih, Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih krăp lăng krăp mă săp mơi ruă ruê. Pơdah đĭ kơ tơlơi kơ Yuan pĭ pet mă lŏn ala kơ ană ƀôn sang tăp ngư ta. Yua anŭn abih bang brơi ta lăng boh hiăp anai, brơi ta thâo pơmĭn, laih pơñen hăng tơlơi hơdip kơ ta kiăng. Anŭn brơi abih bang, brơi đặt câu hỏi rĭm čô kơ ta pô, từng người một, người dân Tây Nguyên. Brơi thâo ƀuh klă kơ tơlơi anai. Bơni abih bang ih ƀôn sang khăp ing.